¿Sabías que en el inglés la letra A tiene al menos 5 sonidos diferentes? Sí, 5. Para poner esto en perspectiva, nosotros en español tenemos uno y nos alcanza para todo. Por eso muchos dicen, profe, pero si yo lo pronuncié bien. Vamos a descubrir cómo funciona realmente. Por ejemplo, ¿cómo pronunciarías estas palabras? La primera se escribe C-U-T y se pronuncia cut. Escuchemos en Cambridge. Cut, cut, cut. Y ahora escuchemos a otros angloparlantes. And then you're cut off from all these very good things. Able to cut through their own prejudices and biases and motivations. We have just about cut. La segunda se escribe C-A-T y se pronuncia cat. Escuchemos en Cambridge. Cat, cat, cat. Y ahora escuchemos a otros angloparlantes. Curiosity killed the cat. I ate from Veterans benefits, as it is to order cat food to my house. And fathers, the largest cat in the world is a 900. La tercera se escribe A-R-M y se pronuncia arm. Escuchemos en Cambridge. Arm, arm, arm. Y ahora escuchemos a otros angloparlantes. And here, and I gave him my arm, and I let him smell my skin. I think of a veteran from Iraq who lost her arm, but who said she'd. So we're now conducting a large 3-arm randomized clinical. La cuarta se escribe H-O-T y se pronuncia hot. Escuchemos en Cambridge. Hot, hot, hot. Y ahora escuchemos a otros angloparlantes. Energy, my friends, as you know, is a hot button topic these days. The Incredibly small, incredibly hot, incredibly roiling mass. Completed, and we would heat our bath water on hot plates. La quinta se escribe A-W-A-Y y se pronuncia away. Escuchemos en Cambridge. Away, away, away. Y ahora escuchemos a otros angloparlantes. Community certainly don't think that religion is going away anytime soon. Suddenly gray starts to fade away, and what's important. get as far away from other paleontologists. Aunque parezca increíble, todas tienen el sonido de la letra A, pero cada sonido es diferente. El triángulo representa la apertura de la boca y la posición de la lengua. Por ejemplo, estas son nuestras humildes vocales en español. Mientras que en inglés son estas. Y específicamente, si nos referimos a la A, esta es nuestra A de árbol o de avión. Mientras que en el inglés, la letra A puede tener cada uno de estos símbolos, que representan un sonido en específico. Por cierto, estos símbolos que representan sonidos se llaman fonemas. Hay algunas articulaciones que se comparten entre el español y el inglés, y esto nos ayuda a identificar mejor cada variante de los sonidos. Por cierto, estas variantes se llaman alófonos. Aunque hay que tener cuidado con las transliteraciones. Por ejemplo, digamos que la palabra C-O-O-K no se pronuncia con la O del español porque podría significar otra cosa. Si te interesa aprender más sobre pronunciación en inglés, déjame en los comentarios qué palabra te gustaría practicar. Yo haré un video respondiendo con la pronunciación y sus respectivos símbolos fonéticos. Muchas gracias y nos vemos en el próximo video.